Enclavado en una majestuosa zona de incomparable belleza, el Hotel Quinta Saus se erige como la mejor opción para aquellos viajeros que visiten Tacámbaro de Codallos. Con la clasificación de 5 estrellas, Quinta Saus es un concepto muy vinculado a la naturaleza, para que el huésped encuentre un espacio de relajación y descanso. Valentín Rodríguez, propietario de Quinta Saus, explica que el hotel comenzó a construirse desde 2012 y concluyó en 2014. Durante el proceso, el modelo de descanso tomó forma y se convirtió en un majestuoso complejo de hotel spa, ideal para el descanso individual o familiar. Y terminamos teniendo un hotelito boutique muy digno para la cabecera municipal, para Tacámbaro, dándole oportunidad a que pueda recibir huéspedes de muy buen nivel y que estén muy cómodos en este lugar que tiene unas características, por ejemplo el río, los jardines, muchas cosas que quisimos que fueran detalles que hicieran diferente este lugar de muchos otros. Sí, es convivir con la naturaleza sin dañar la naturaleza. Respetamos todo el entorno, el ambiente tal como estaba, solamente mejoramos las condiciones que había que mejorar porque no se trata de hacer daños ecológicos y tenemos cuidando todos los detalles de los residuos y todo lo que se genera aquí después de las visitas, y cuando los huéspedes se van, que se vayan con la tranquilidad de que estuvieran en un lugar que cumple con todas las condiciones y con las certificaciones de un lugar de buen nivel. El complejo también da a conocer una sección de saunas, jacuzzis, baños de vapor y alberca techada, climatizada. Quinta Saus se encuentra ubicada a 2 kilómetros de la plaza principal de Tacámbaro de Codallos y se enclava en la zona panorámica del cráter volcánico La Alberca. Con imágenes de Leopoldo Hernández e información de Juan Pacheco, Agencia Cuadratín.